حريشات صغار بالزيتون منسمين بالزيتون وبالزعتر ومعمرين بالجبن. Alors aujourd'hui, on va préparer des mini galettes à la semoule ou des mini harcha farcies au fromage blanc et dans lesquelles on va mettre des olives noires et de l'origan. بالنسبة للمقادير غنحتاجو pour les ingrédients on aura besoin de 500 g de semoule fine 500 g ديال السميدة رقيقة 60 g d'olives noires dénoyautées et coupées en petits morceaux 60 g pardon 60 g سكحولية ديال الزيتون مكحل اللي حيدنا له bien sûr العظم وقطعناه طريفات صغار du fromage blanc vous pouvez utiliser ce que vous voulez vous pouvez même le remplacer par du fromage aillé fines herbes تقدروا تعوضوه بالفرماج اللي منسم بالزعتر وبالثومه الا بغيتو une cuillère à café rase de levure chimique معلقه صغيره مسوحه يعني ما عمراش ديال الخماره الكيميائيه une demi cuillère à café de sel نص معلقه صغيره ديال الملحه على حساب ان فيت الزيتون ديالكم الا كان مالح او لا ماشي مالح غادي تفاريو الملحه ديالكم. Donc le sel, en fait la quantité de sel, elle dépend aussi des olives noires, s'ils sont très salés ou pas du tout salés ou moyennement salés. Et شويه ديال الزعتر, un peu d'origan, voilà. هنا عندي 500 غرام ديال 500 مليلتر ديال الماء. دونك غنشوف واش غنستعملها كلها ولا غنستعمل غير اون بارتي ديالها. وعندي 4 المعالق كبار ديال الزيت تقدروا تستعملوا زيت العود. On va utiliser également 4 cuillères à soupe d'huile. Vous pouvez le remplacer par de l'huile d'olive vierge si vous voulez. Donc ندوزو دابا للتطبيق. Je vais prendre ma semoule, غناخذ السميده ديالي. غنزيد فيها الخماره. Je vais mettre ma levure. Je mélange un peu. Je vais ajouter le sel, l'origan, voilà. Et je vais ajouter l'huile. دونك انا خديت السميده ديالي زدت فيها الملحه الخماره الزعتر وغنزيد دابا الزيت وغنصابليها. Je vais commencer à travailler mon mélange avec l'huile. Voilà. Mon mélange il est sablé. هانتوما la texture ديال الميلونج ديالي. دابا غنزيد فيه الزيتون. Je vais ajouter mes olives. Je vais mélanger un peu. ومن بعد غنزيد الماء. Donc finalement pour l'eau, j'ai utilisé 400 ml, pas 500. Je vais laisser reposer 5 à 10 minutes et on se retrouve juste après. Alors voilà, غنصاوبوا الحريشات ديالنا. غناخذ شويه من لاباط. غندير واحد الحفيره مثلا. شويه من الميلونج. غندير فيها ان بو ديال الفرomage وغادي نعمرها بحال هكا نسد عليها. غادي نغوليها في لا سيمول توجور. انا خديت هاد المول الا بغيتو باش نديكوري به الحريشات ديالي. بوفي يوتيليزي اي مول واحد اخر ولا جوست تبعوهم. فوالا هانتوما كي غيجيو. Donc je vais prendre un peu du mélange que j'ai fait.
vais mettre dedans un peu de fromage blanc et je vais rouler la pâte pour former une boule. Voilà. Dès que la boule est formée, je vais la mettre dans la semoule. Je vais soit saupoudrer ou carrément mettre un bol avec de la semoule fine. Voilà. Vous pouvez juste les laisser rendre, les aplatir rendre, ou utiliser un moule, ou pour moi je veux faire des mini galettes décorées, donc j'ai utilisé ce moule là. Voilà, j'ai terminé de confectionner mes mini hacha ou mini galettes à la semoule. Je vais les mettre, j'ai mis ma poêle à chauffer et je vais les cuire tout de suite. هنا الحريشات ديالي هنا وجدتهم. دابا غنديرهم يطيبوا فوق مقله اولا اللي بغيتو، مقله ثقيله اولا المقله الوجديه اولا اللي بغيتو، يا با سوسي. المهم حتى الا درتوهم فوق المقله عاديه خاصها تكون ثقيله وصافي، ماشي دوك المقلات الخفاف، يعني شي مقله اللي ثقيله. يلا ندوزو دابا للطياب. فوالا دونك جو مي ميني غاليت à cuire à feu moyen. انا درت الحريشات ديالي باش يطيبوا على عافيه مهيله. Voilà mes amis, mes mini galettes en cuit. Elles sont superbes. Et pour une variante, si vous ne voulez pas les farcir au fromage, vous pouvez très bien s'en passer. Donc juste faire des petites boules, les mettre dans un peu de semoule et les cuire. هنا الحريشات ديالي هما وجدوا، طيبتهم وساليت، كيجيو هائلين ولذاذ، ومع داك الفرomاج تيذوب في الداخل. هانتوما تشوفوا فيه كيجي رائع. الوغ الا ما بغيتوش ديروا الفرomاج على الانتيريور، تقدروا تخليوهم ناتوريل، يعني غتخلطوا ديروا فيهم الزيتون والزعتر وما تعمروهمش، غير كتصاوبوا كويورات وكتفندوهم في السميده ومن بعد كطيبوهم. حتى هما كيجيو لذاذ بزاف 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 بزاف، وحاجه زوينه نبدلوا بها على الحرشه العاديه. جو دي ا تري بيانتو، تبقاو على خير.